My beautiful lovers of Davido and Chioma, there is fire on the mountain. Hey, my people, there is fire on the mountain. Oh, Davido needs serious prayers, as in right now. Make we start to dey pray for Davido. Una know this particular guy now. Shey una remember this particular prophet wey come outside? Hey, my people, wey come outside that time, come prophesy say Ifeanyi go kpai, which later later na wetin come happen be that o. This same guy, na he still come outside come talk say Chioma and Davido go born twins, and na wetin happen be that o. Chioma and Davido give birth to twins, a boy and a girl. Now this same prophet don come outside again. Hey, my people, no be small thing o. This time around, he say he don see Davido three times. I say three times wey Davido dey cry. For the prophecy wey e dey give this time around, e no just good at all. He say he see death around Davido again. My people, e no go ever happen. The God we serve will never allow Davido to cry again. My people, na wetin this guy dey talk, and una know say when una see correct prophecy, when una hear correct prophecy, when una see correct prophet, una go know. This guy never talk something wey be say e no happen. He never talk something wey be say e no happen. He talk say make we begin to pray for Davido and Chioma right now. Right for now, people wey una know say una love Davido and Chioma, make we begin to put them inside prayer. Na wetin this prophet come outside dey talk. Hey, my people, no be small thing o. As I no dey listen to something reach the end, you see this particular video, you see this particular prophecy, I listen to wetin the man talk till the thing finish, because the thing just dey send shivers to my skin. E just dey send shivers to my skin. I was like, eh, why these people no go gree Davido to rest? Why people no want to dey hear good news from Davido? Wetin they wan hear be say somebody don kpai for Davido life, somebody don kpai for Davido family, somebody don kpai. Why? Even this prophet talk am by himself, say he no know wetin Satan, he no know wetin devil want from Davido. Say Davido must have a great, great glory wey dey follow am, wey dey make the devil dey always sit down for on top Davido matter. Hey, my people, this one tire me. I say, wetin be this? Even this prophet don come outside say, if no be say he don see Davido three times where he dey cry, he no go even come out, because so many people don drag am for this social media, say na only Davido prophecy na him dey always give, say na only celebrities him dey give their prophecy, say na only celebrity pastor na him be. They don really drag am. But because of say he serves a living God, say na God na him dey serve, na God na him send am, na him make am dey even come outside dey talk this thing. My people, no be small matter be this o. We really need to put Davido for prayers. We need to put Davido and Chioma for prayers. Sadness no go ever locate their home again in the name of Jesus. This one go even tell una say the enemies no dey sleep. They no dey rest. They never wan rest on top this Davido and Chioma matter. Hey, make I no begin to call people o. Because ever since wey Davido marry Chioma, na kitikiti katakata for some people. Some people dey run helter skelter. Why Davido go marry Chioma? If you see the way wey they dey attack me for comment section because of Davido and Chioma, because I dey talk truth concerning them, the thing dey pain them like say tomorrow no dey. They dey run kitikiti katakata on top Sophia Momodu matter. People wey wan kpai, wey don kpai Ifeanyi, they don come again o, my people. They don come again, but this time around, God is awake. God dey awake. He no go ever allow wetin they plan make e come to pass. The reason why prophecy dey come outside be say, if you be spiritual person, you go know this thing. The reason why prophecy dey come outside be say, if e come out, make we kuku carry prayer to take fire am back, so that whatever they plan no go ever come to pass. That is the reason why prophecy dey comot, because some people go come and say, this particular man, why is it that only the bad, bad ones na him dey always see? He no go ever see good ones. The reason why God dey use him prophet to take reveal things to us, na make we put those things for prayer, because prayer answereth all. If we put am for prayer, all those things no go happen again. Those things wey the enemy don plan say e go come to pass, when the word of God, when you raise a standard against it with the word of God, that thing go dey nullified. That is why prophecy is good to be revealed. As they don reveal this one, the all of us go put hands together, make we fire this prayer so that whatever they have planned against Davido will never stand, because God will never allow it to come to pass. God will never allow it to stand, and so shall it be in the name of Jesus. Amen. So my beautiful people, na wetin I say make I carry come for una, because this one na serious matter. People dey waka. People no want Davido and Chioma to dey together. People no want Davido and Chioma marriage to last. People wey be say they don't like to see Davido and Chioma happiness, they still dey waka. They still dey go their diabolic way. They go left, they go left, right. But God pass all of them. All of us need to come together. Make we follow this thing up. Make we dey for prayer. Make we dey for prayer. Make we pray for Chioma and Davido. Nothing go ever do them, because we wey be the fans wey love them, we trust God and God never fails. Na wetin happen be. So my beautiful people, our comment section dey open. Go there, say your prayer for Davido and Chioma. If you know say you no want any cry or sorrow to visit them, if you know say you no want bad news for Davido and Chioma, our comment section dey open. Make una go there, begin to release your prayers for them there. You can pray in your home, you can release your prayers on the comment section. God go hear our heart wey we take dey meet am. All right, my beautiful people, make una no forget to like and share my video and click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys. Love you.